Tiprasa sikla sikli phekjaknai chamung chawi lama korwi tongnairokno lama kahamo tubui tongo Yak bai Yak Foundation. Yak bai Yak Foundation songchanai borom gwnangjwk USA o tongnai Doctor Sonlata Debbarma, co-founder wngkha Doctor Madhav Debbarma, Managing Director Biswajit Debbarma, Executive Director Kalpana Debbarma. Songchanai borom gwnangjwk Doctor Sonlata Debbarma Tiprasa sikla siklino lama hamyao thangwi tongmanino nugwi kha sajagwi tei Tiprasa dophano hamkraini lamao tubuna bagwi motha songchamani. Kheno hambai yongsongno swrangchati wngkhaima bagwi hambai tei yapharo. Oro puila to 18-19 jona tongkha. Tongmani bisingo hamwi thangbaikha. Hwnkhe tabuk asto jona tongmani bo beraina thango. Hwnkhe chini oro berai rwbla kha tangkhe berai rwo. Beraina thangbaio. Hwnkhe ang to borok bai sana thangkhe, phungni 8ta, 7tani simi, 6tani simi no horni prai 11ta moto tongo. Ego songtini borok bai borokno help khlaio, naio. Hwnkhe ego dustbin khibo, pharo, sibo, omo hai kheno borok bai samung katio ang. Hwnkhe ang borokno hamjago, ani suk hai kheno borokno nai tongo. Hwnkhe borokni mojotwi chalaio. Kunu khe bo phati bwrwi phano chakha, kunu khe phati bwrwi phano chakha. Chwng kunu abo bwkha kwrwi nokha twi khula bong bagwi chanani khula. Bong yapharjak. Tamoni bagwi tonijak o jaga? Ha? Tamoni bagwi tonijak ha? O, borok uko phekjaknai manwi nungwi ko oro ma phaibaikha tabuk. Hwnkhe chwng bono, bo chini jatini bagwino chwng kha bai khuk bai hamjak tongo. Hwnkhe bo ani bwsajwk ani chamri bo watwi hiya, pantwi hiya phaiwi borokno naikolo. Hwnkhe ang to sob somoi naikol tongo. Hwnkhe borok bo belai kaham o dadu songo. Hwnkhe obsor somoio borok bai share khaio, dadu norok onek jaga bahai khe ma tongmani, aborok ang bono swngo, bongni bwkhani kok bo ang khwnao. Borok sao nana, ko twi kondel lekhai rwo sao, twi kondel lekhai rwo, sabon ma puila ri kaina ma tukuo, obo hai khe borok tong phaikha hai sao, hwnkhe ko ang khairokgo ta ko, hwnkhe ko borok saino tini katilai tonglaio, hwnkhe aswk kaino hambai. Hwnkhe nwng bono songcharima bahai ma tong, songcharima mane tekto rok da manjak, amtwi borok bahai ma Tekto manjakya. Tekto manjakya, ang ko ma khe rosajago, ani nokni sukrok torbaikha hwnkhe ba, ko tini bo borok saja miya bo, iko borok phaiya khe borok bai no girja khalaikha, khalaikha khe saka dadu, khwna to phaiya dadi mami song nangano basa di hwnmani, ang haiphano sojaliya. Ang nogo sampai phaimani borok bachaya hwnkhe ang no nuka kes kes wngmani nuka joto nai phairogwi akwi nogo surogwi akwi songbai last o simi kaisa bachakha hwnkhe mai kisa kok salaikha. Khorok bwswk borokno songwi charina nang nwng ayang? Iko kwbang phuru khe ang saichok khai tongphaio ta. Aswk kotor kari maya bwla. Hwnkhe kwbang phuru khe to, ang tamo khe songna mui borok bo songna rwngya chwla borok bwla mui borok o bebak no ang ayojon khe rwo, budok rok hai khe rwo. Thong mui khe le bisi problem kwrwi. Hwnkhe tamo tamo rok charijak o jaga borokno? Borokno chwng bebak charwo, muya charwo, chakhwi charwo, budok charwo, berem bwtwi charwo, hwnkhe toktwi to, ruj toktwi tongo, toktwi bad kwrwi, hwnkhe budbaro a, robbaro chicken charwo ta. Hwnkhe nwng to aswk omor chakra je wngwi nwng selaijak da borokno? He, ang khe samung tang se rosajago, iko tini borok bachaya sini mamwi songwi se ang doina sanani sat saka ready khe kai phaijak. Hwnkhe ready khe kai phaikha doina kainani, tini horo muitu mano doina jora ba. Hwnkhe o chamungno borokno je charijak mani borokni nukhungni bwkhaktwi rang rok rohorjak na norokni bwkhaktwi charijak abo borokno? Rang je chwng namani aswk baino chwng borokno bikri charwo, chamungno charwo. Hwnkhe boja bojan borok tongna o jaga? Oko bokho to Teliamura ni tongo, agi to Ambasarong poito phaikha, Gondasora ni bo phaikha, ayang ko Kilari ni bo phaikha, tai Jompui ni phaikha, tai Khumulwng ni, kwbangma jaga ni phaikha, muitu se maliya bwle ang. Khe hamwi thangnai rok to de tongo oro phaiye? Hamwi thangnai tongo. Hamwi thangnai tongo, hwnkhe tabuk o dadu to bo o Yak bai Yak Foundation ni saking nani sai tongo bo. Ang saka dadu, kebo je kunu rehab center o tongwi kaisa phano je ang hamkha, obo hamya ang tabuk kaham samung tangkha hinwi kebo koktwma bo joto phunuk maya kho, je kunu jaga phunuk maya kho dadu hinwi ang borok bai share khe salai ta sob somoi. Oro je tongnai rok mane bo jaga rogo pori tongbai? Borok aswk to muitu maliya, baksa Guwahati o kaham kaham mangno, borok khe kaham kaham porijak mangno. Hwnkhe o ano derai o nogo phai tako. O ta tongnai rok bo kaham porijak. Bwsa bwtwi gwnang rok bo tongo. Abo hai khe. Khe Yak bai Yak Foundation songchanai nwngle tamo khlai? Ko ta hwnkha? Yak bai Yak Foundation je songchanai, bono nwng tamo khlai? Ani angsajwk. Obo khe okra, America khe kusu. Borok tin bai dui bointa. Tin bai dui bointa. Hingke borok nono je nwng borok je mami songwi je cherajak borok nono tara, tara rang da rw. Ha? Nwng je borok ang rang, borok rang, ani bwsa rang na to rang na, ang le thwina kaska, ang soman samung tangnani muchungmani bagwi ta. Rang. Ang rang na, nang na ya, ang rang na ya. Hakai nini mung khe? Ha? Mung khe tamo kha? Biswalosmi. Nok hwnkhe? Nok obono. Omo nok no? Agi to Kanchanmala tongmani. Tabuk oro jotono phai tongkha. Ang rang na ya, ang somaj ni samung bagwi khai tongo. Nini sajwk song nono rang rok nani hin bedang no bwle? Ha? Rang. Bedogo. Bero rang se bangjak tongla sak ba. Ang ba aswk rang nanya tamsa, ani bwsarok no kamung chumung rwi tongo. Ani America ni mang se ri sobai tongo. Kam baya chum baya, tamo tai in Tripura borok bwsarok no nangya. Ani mang se ri chumui tongo, ga nangya. Khe no bwsa rang ba nangya, nangya ani bai nang soli tongo, sugi khai. Belai khe sugi khe tongo ang. Kaitorni hamari bising ta. Hambai. Kok sana thangthani songchanai Doctor Swarnalata Debbarmani ama naikolnai chakrajwk, borom gwnangjwk Biswalakshmi Debbarma sawi khwnarikha. Cherairokno omo hai khe naikolwi tongma bai belai se khakchangma mano tei tongthokjago. Bo jora jorao borokno mai mui songchario tei khabo tongthokjago hwnwi sakha. Tabukbo omo hai samung ma khai khe tongthokma phaio hwnwi bo sawi khwnarikha. Hwnkhe chini obo center, tamni sanani Drugs Recovery and Skill tei Counseling Center ni hinjago, Yak bai Yak Foundation ni. Hwnkhe o center no chwng nok hai khe se chwng borokno tonio, borok no nok hinwi uansugwi mano. Tamoni bagwi hinkhe chwng chini bwsa bwtwi rokno je khe chwng hamjago ba care nana nango, chwng borokno omo hai kheno care nao. Hinkhe je borokni future no chwng belai uansugo. Aboni bagwino chwng center o jephuru phaio chwng borokno belai kheno motivation jeta positive abono se chwng phwrwngo. Borokno je nwng o phelnai manwi o kwlai kha, hai phano nwng sak sakno pai khe ta uansuk di, abo kwlaio borokni life o waisa waisa borok derao, hai phano nwng bachai mano, abo chwng borokno phan rwo, bwkhani phan. Tamoni hinkhe o pheknai manwini yoknani hinkhe bwkhani phan se belai nango. O bwkhani phanno no chwng tisao. Je nwng bachai mankho, nini kwbangma langma tongkho, nono Kaitor o swngcharo rohoro kaisa purpose twi rohoro kaham wngnani, nwng khoroksa bwsala kaham wngwi mano, nwng khoroksa takhuk kaham wngwi mano, nwng khoroksa dophani borok kaham wngwi mano, a phan nini aro tongo, nini aro rwjak, Kaitor rwjak. Oboni bagwino nwng ang pheka, ang chukliya, abo hai ta hwndi. Nwng mano. Nwng kwlai tongkha khe se maya, kintu nwng jephuru ang bachanai hinwi nai uansugo nwng, aphuru nwng o phengnai manwino nwng yogwi manai. Omo hai khe chwng phwrwngo. Hinkhe chwng oro borokno, borokni life kaham khaina bagwi tei tamo khai hinkhe chwng borokno je pori tongnaino khe chwng porikha rwo. Oroni no borokni guardian twlangwi porikha rwo. Hinkhe porikha rwnai, bo jodi job khainani khe job ni bagwi bo apply khai rwnai. Hinkhe chwng aboni logi logi bo tamo khai manai, abono bo chwng bo bai salaio. Oro tongphano nwng time waste ta khaidi, nwng GK rok poridi, positive boi rok poridi hinwi chwng sao. Hinkhe chwng bono yoga khlai rwo, hinkhe chwng borokno rwchap rwo, bwkha tongthogwi tongnani, borokni bwkha belai mogo, borok hopeless wngwi thango, hinkhe borokno chwng rwchapmung rokni bisingtwi, meditation ni bisingtwi khe borokno kwtal uansukmung tubuo, kwtal hope tubuo. Borok je paikha hinwi thangmani aborok bebakno borok teisa kwtal khe uansukna mano je, "Ao, ang mano, ang teisa bachanai." Oro emon khe nukha je kubun center o tongwi phaijak. Oro salbrwi tongkha, salbrwi tising bai bo nogo thangkha. Nogo thangwi sakha, bo teisa bini, mane bo phan mankha je, "Ao, ang teisa hamna nangnai, ang hamwi mano, tabuk hamwibo tongkha. Hwnkhe guardian rok phai chwngno belai kheno chwng khe uansugwi tongmani sal bwrwi bai se thang paikha nini tongmani. Hwnkhe phiyaba hamkani khwnai chwng belai kheno tongthogo. Omo hai kheno bororok oroni hamwi tongo. Tei kaisa tamo chwng borokni health sakno chwng belai kheno naikolo. Borok jate sal brumno chwng bono dal to rwo, toktwi rok rwo, tamoni bagwi protein rok mana bagwi nai borok to kaham khe chaya agi rogo. Hwnkhe borokno chwng tamo hinwi sanani future ni plan twibo chwng borokno sao. Omo hai khe chwng borokno phwrwngwi tongo. Hwnkhe oro belai kheno je tabuk chai tongnai rokno sao, norok haino tongyawi treatment nadi, chajakha ba nwng haino achugwi tongkha, chai tongkhe nwng thwinai, komornai. Hwnkhe aboni bagwino guardian rokbo borokno doctor phano ma phunuknai, doctor phunugwi wngya hwnkha khe center o phano ma rwphainai, haikhe bo hamnai, hamya wngya. Kwbangmano hamwi thangkha, kwtal khe pori tongbaio borok. Hwnkhe aboni bagwino chwng omo center ya, omo kaisa home ba nok hinwi borok uansugwi mano. Chwng chini bwsarokno komorna kirima hai, chwng o je phainairok bobo khoroksani bwsa. Hai diba, hwnkhe dophani bo bwsa. Hwnkhe aboni bagwi bini bwsa abo buini bwsani chwng uansukya, chini bwsani chwng nugo. Cherairokni kokno sana thangthani Yak bai Yak Foundation ni Executive Director borom gwnang jwk Kalpana Debbarma sakha, borokni Yak bai Yak Foundation o tongnai cherairokno bini sakni bwsa bwtwi hai kheno naio tei nugo. Borokni thinangni bagwi kaham uansugwi tongo tei thinango bo uansuknai hinwi bini khani kokno sakha. Hambai Swrangchati channel no, norokno lamsogo chini center o phai norok samung khainani bagwi, ui khlai phaimani bagwi. Hwnkhe chini o rehab recovery center obo je chwrairok oro tongo, borokno chwng activities rwo. Puila hwnkhe morning borok devotion ma khaio tei meditation. Hwnkhe routine wise ang baithang exercise khlai rwphaio. Hwnkhe omo hai khe day start wngo. Hwnkhe songthani suktani hwnkhe caretaker tongo, bo naio. Boni ulo in the evening chwng husband and wife hai oro class nao, borokno 12 steps rok chwng phwrwngo. Tamni hwnkhe 12 steps abo belai nangkugo je chwrai hamwi bachanani bagwi, tamni hwnkhe borok jephuru o manwi nao borok totally powerless wngwi thango. Boni bagwi borokno aroni phiyogwi tubunani hwnkhe borokno spiritual teaching ma rwo. Abo 12 steps o tongo. Greater power borok nango, abo hwnkhe no God. Hwnkhe abo hai khe God's spirit manwi, teaching manwi, motivational borok teaching manwi, borok dati dati no hamwi bachao. Boni logi oro borok suffering wngwi tongphuru o OST, abo one of the vital, khe OST ma charwo. Hwnkhe ahai khlai borok teaching manwi, hwnkhe oro activities involve assignment rok rwjago, aborok borok khaimani ulo borok dati dati recovery wngo. Sir, borok oro pori rai na? Oro porio. Porio in the sense jara college o pori tongnai, chwng oroni thekeno borokno college o rohornani chwng abo hai khe parents bai salai, arrange khlailai college o thango baksa. Tabuk to lockdown, lockdown ni swkang rogo hai rok wngkha. Oro tongtwino exam rwui pass khlai tabuk higher class o kajak ahai tongo. Holy Cross College ni porijak jamwi thangkha. Oro tongtwino college khaimani. Hwnkhe Holy Cross School ni class 12 porijak chwrai oro tongtwino porikha rok rwui thangkha. Assam Rifles ni class 9 o tongmani bo oro tongtwino porikha rwui promotion ni class 10 o. Obo hai khe chwng sujok rwo ta. Hwnkhe Doctor Swarnalata je founder, every week bo phuntwi Saturday, Sunday counseling khlai oro. Hwnkhe abo personally khlai bo. khoroksa khoroksa patients bai khe. Boni bagwi abo bai very effective. Abo borok patients bo kha bachao, kha srango. Tei onek somoyo hwnkhe je saikia problem rok tongmani, abo bo phone twino prescribe khlai, bithi rok charwi hamwi thangmani, abo hai khe. Abo hai khe chwng nai khlai tongo ta. Hwnkhe kuno situation, abo hai emon situation achaiya kho je omoni bagwi bebakno paisukha, abo haiya. Challenge o samung to hai phano chwng Kaitorni hamari bai, surima bai, hwnkhe baksa baksa borokni support mama bai chwng o samungno tabuksak jora choyaino chwng tangwi tongmano. Aboni bagwi chwng teibo support nango. Chini Yak bai Yak Foundation o chwng teibo member nango. Oro sathai khlaio, je borok rok sijak nukjak experience gwnang rok agogwi phaikha hwnkhe borokni support mankha hwnkhe chwng o samungno teibo kaham khe tangwi malainai hinwi poito khlaio. Sir, hamwi thangnani hwnkhe tal bwswk rok nang abo oro phaiwi? At least minimum abo 3 months to course chini. Hai phano hamnani hinkhe obo actually hinkhe je borok hamnani bini decision, bini kaisa decision, ang obono naliya, o manwi hamya, ang obono yakarkha hinwi o decision nanani obo simi se belai kwrak samung. Kaisa kaisa onek center o guri phaijak tongo, duita tinta center o, hai phano hamya. Oro phai jephru o positive class mano, jephru borok o class manwi bwkha sijamung phaio, decision nai khibkha, sal bwrwi bai hamwi thangkha, tabuk naliya kaham tongo, ahai bo tongo. Hwnkhe abo specific oswk tal bai hamnai, oswk jora bai hamnai abo ya. Abo hwnkhe buphuru o bo decision na. Bo saiman khe o manwi namani obo belai hamya, obono ang yakarna nangsinai, obo ano belai kheno dera rwsukha. Obono ang yakar sinai hinwi decision jephuru nai mano, aphuru kheno hamwi thango. Abo at any time abo decision abo ah jagao sogwi mano, jekunu patient ahai tongo. Wngya khe ba tamo hwnkhe baksa baksa decision naiya, hamkha hinwi bono ri rohorkha. Hai phano bini cravings phaio, triggers wngo. Cravings phaiphuru rogo hwnkhe bo abono kasuyawi no relapse o kwlai thango, kaisa haino hai re-experience wngo, a manwi no naharwi paio, ahai bo tongo kaisa phano. Omo hai tongo. Hwnkhe minimum hwnkhe chwng oro bono kaisa patient no, kaisa chwrai no, kaisa level o, stage o tubunani hwnkhe bini 3 months rok to nangmano minimum, ahai tongo. Aboni swkang bo hamwi mano. Abo bini mental attitude, positivity bini kwbang hwnkhe dati hamo. Negativity je patient ni kwbang abo hwnkhe time nao ahai tongo. Hambai. Yak bai Yak Foundation ni Managing Director kok sana thangthani borom gwnang Biswajit Debbarma sakha, borokni oro tongnai chwrairokni sak hamni bagwi meditation khlai rio, bithi bwrai jorao rio, borok bai koklam salaio, borokni khani kokno khwnao, hamjakmung rio tei hatibarni chasal eba koktisalo songchanai borom gwnang jwk bo sak baithang aro tongnai Tiprasa sikla siklirok bai online twi dada sida khe kok sawi kha bachario hwnwi sawi khwnarikha. Hwnkhe oro phaimani hwnkhe puila saimaya wngwi drugs romjakha, abagwi oro yakarna hinwi phaimani. Agi bo ang tong phaikha Silchoro. Haiphano Silchoro tongmani nogo phaiwi mental symptoms ni bagwi ang kisa nakha. Nama bithi aro bithi kaham khe masa wngwi ang khe nogo phai nama naphikha, hwnkhe oro center kaham hwnwi oro phaikha, oro kaham khe bithi masai tongo tabuk, tabuk ang hamwi tongo. Hwnkhe agini je sajakma norokno mane bahai khe chari je kebo da ekta haino kusur kai chari je norokno. Je norok sak baithangno je agi chao abono kaham hwno. Aphuru bahai khe chajak kaham le aswk muitu kwrwi kha tobo. Aphuru dol rok bai kisa ma chamani, aphuru simi no loi wngkha ta. Khe boro pori tongmani ang tabuk? Ang agi khe Khumulwng Polytechnic o porimani, hwnkhe aphuru pori twi ang 12 porikha tehe rwkha, 12 pass wngkha, hwnkhe aphuru simi ang pora yakarmani pori. Joto bo jagani borok tongna? Oro tongo Mandai, Mandai tongo, Jompui tongo, hwnkhe Telamura, kwbangma digini borok sara Tripura ni borok tongo. Kheno tabuk oro chai thangwi tongmung hamwi thangwi nogo kiphilwi thangkha teisa agini lama rok teisa himnai de? Amole himjak glak tangwi hwnkhe ang oro kaham hamya bebak no saimankha, Kaitorni hamari bai bisingtwi jotono saiman baikha, amo tei wngkha. Tei norok swkang khorok bwswk hamwi thangkha na? Hamnai rok to tongmano hwnwi khwnao, haiphano saimaya ta borok nogo thangwi bunti rok. Baksa chaya na, baksa chao, hamnai to jotono hamya, baksa to keha a lama lama himpiro. Hwnkhe ta norok i jaga je tongmani bahai ma tongkha norokni bwkhao. Tei je norokno yachak songnai borokno tamo sana muchung? Mane? Oro tongwi nok bahai ma tongkha. Abo tei swkang sakha. Oro tongwi hwnkhe hamnani haima ba hamwino thangsinai hai ma tongo, hwnkhe spiritual teaching rok rwo, agi to spiritual teaching rok maya, spiritual teaching rok rwo, hwnkhe je aro mane chana muchungmani je bwkhani icha addict life hamnani je lama o jaga mano. Hwnkhe norokno je yachak songnai rok borokno tamo sana muchung? Bongno khe ang belai hambai ma rwo, tangwi chini Tiprasani bagwi tei kaham khai tongmani bagwi ang bongni help khainani tongo, ang hamwi thangwi bongni bisingtwi bongni tola bong sakolomo ang bongni help khainani tongo. Hwnkhe tabuk je age tabuk haino tei kwbangma borok rok chao hinwi chwng khwnai tongkho. Hwnkhe amtwi hai borok no nung de tabuk khoroksa chawi hamnani phaising tong thangkha, hwnkhe abo hai je borok chawi tabuk bo o hamya lama o kwlwgwi tongkho, borokno tamo kok kwchana muchungno? Amo to nangmani kokno, tamo hwnkhe chwngno tabuk khwnao belai cherairokno nwngnai chanairokno romwi buo, tamo buo, amorok khe belai chaya. Addict no wngkha hwnkhe bono khe kaham counseling se rwna nango, kaham khe bujina nango, thanda bai buji rwna nango. Kok sana thangtani Yak bai Yak Foundation ni nogo tongnai Tiprasa sikla bai kok sana thangtani bo sakha, Yak bai Yak Foundation o phaimani ulni simi twrwk twrwk sak hamna muchungjago, sak bo swkangni slai tei kisa hamkha, naikolmung kaham hwnwi sakha. Tei bo sakha, tabukni sikla sikli phekjaknai chamung chawi tongnairokno ta chadi, tong kaham tongdi hwnwi kok kwcharmung narwkha joto lukurokno. Aro kisa misa tongthok chathokni bisingtwi rwchap bosongmungni bisingtwi bo borokno naikoljago hwnwi bo sakha.